Tērā tētahi Māori kua tohua ki tētahi tūranga hou i te Whare Tahua o Aotearoa. Kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamahuki. He wheakorana hou ēnei mahi ki a ia i tōna rirohana i tētahi tūranga hou ki te pēke o Aotearoa. Tino mīharo ana au te whiwhi i tēnei mahi, he, he hōnore. He hōnore ki ahau. Kua riro i tēnei uri o Waikato Tainui i te tūranga ūpoko pakihi Māori mō te pēke o Aotearoa. Ko tāna mahi he kauhau ki nā pakihi Māori kia hono tahi me te pēke nei, otirā he whakahau i nā tikana Māori. Tētehi o ōku moemoeā Āe, kia mahi, kia, kia hono ai ngā, te taha Māori me ngā pukenga, ā, kua whiwhi au i te whare wānanga, i te kura, ā, me, me tēnei wāhi hoki. Kua oti kē i a ia te 8 tau i konei, ā, i mua noa atu he rōia. He tūranga hou tēnei, ā, e rata ana ki a ia. I, i, i tērā tau ka, i, i, Ka rangona e au ngā kōrero mō tēnei tūranga, āe, ko te, te, te whakaaro, oh, he, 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 he tūranga pai tērā māku pea. Ā, nā reira, nā, kua whakatinanatia tērā, ā, tēnā moemoeā. Kua toru wiki noa ia i roto i tēnei tūranga hou, engari kua kawea ia ki wīwī, ki wāwā. Ā te rā tuatahi i haere au ki Ahuriri, i reira tūtaki ai ngā te taiwheno Heretaunga me Ngāti Pāhauwera, ā, i te rā tuatoru i haere au ki Waipareira, kua haere au ki Whakatāne, ā, ki Kōkikōkikō. Ka pukumahi ia mō te tau e haere ake nei, e aronui ia ki nā iwi huri noa i te motu. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.